Ceng, Lan. Yo, arak itu. Soalnya itu yang kemarin. Yo, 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 itulah. Ayo. Idak, kena budak itu tak apa dio? Budak mano, Bos? Itu no. Laju kau. Laju. Hai. Oi. Nak kau nak ngapo? Hah? Budak inilah yang ngajak kami bentrok kan, ya? Emang kau siapo? Hah? Maju kau. Maju. Maju. Namo aku Cenglan. Asal aku dari Palembang. Hobi aku balapan. Emang itulah. Sampe aku pernah patah tangan. Cito-cito aku nak jadi ketuo geng. Mak ini hari, cito-cito aku lah tercapai. Terus tujuan aku sekarang nak ngabisi geng yang mengganggu wong balai. Inilah cerito aku. Ai, lagu apo pulo? Mending kepala ini. Aduh, kecek kena-kena aku. Ngapo kau make helm itu? Ah, cak wong gilo sudah. Ado visi apo? Biaso malam-malam make helm, motor idak. Jago ini keselamatan ini. Oh, iya, iya, bagus. Keselamatan kerja tuh kalau make itu, make sepeda, make motor, ini jalan. Dia keselamatan. Kok dibuang ke? Helm gatel. Nyimpen lagi. Mana ini? Wes. Lihat apa? Ya. Ada loker, eh? Benar, eh. Lagi buntu, eh, minta tambahan. Sama bae, aku bae tak helm. Ya udah, kito itu, nunggu budak lewat, wes. Ini, nih, lamo nian. Ada mana? Wes. Apo? Ada duit, wes. Hah? Melawan kamu minta aku, eh? Jadi ngapo? Apo dio ini? Ado apo ini? Ngapo? Lah. Minta duit, kamu dak pacak gawe dewek apo? Ya, maaf, Bang. Maaf, maaf, apo dio? Maaf, maaf. Oi. Ya, Bang. Ini nih kawan kami, eh. Ya, Bang, maaf, Bang. Wilayah kami nih. Hebat nian kamu minta-minta duit. Ya, kami tidak tahu juga, Bang. Dak tahu, dak tahu. Jadi nak cak mano kene? Hah? Nak cak mano kene? Nak dibakar apo cak mano ini? Tidak, Bang, Bang. Budak, budak. Budak, budak. Buka dulu, buka dulu. Tidak, Bang. Dah, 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 bela, bela. Suruh bela, bela. Bela kamu. Bela, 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 bela. Daripada kami buang pikiran. Jadi cak mano kau tadi? Ngapo kau tadi pacak keno itu? Mintaknyo duit aku. Aku dak galak kan. Ku ajak bebala dulu budak itu. Oh. Duo pulo kalah laju aku. Pulo lah, tau budak itu beduo, masih kau lawan. Kau dewekan. Hargo diri dimintaknyo duit aku. Lawan dio. Ai, dak kenal aku dengan kau ni. Kau ni kawannyo Cenglan kan? Iyo. Oi, kau ini kawan kau itu tuh. Iyo, Bang. Diam lah kau. Singgah dulu, patah tirai. Mano kau nah? Bukan ini. Jauh, yuk. Mano? Siapa namanya ni? Kusnu, Kusnu. Oh iyo, Kusnu. Aceng lan kan? Ah, iyo. Wah, kok diem bae. Alah, lari. Bola kok. Mano PPA ini? Ladingi, orang ladingi ya. Ada yang luka? Weh, kita ke sana dulu. Obati dulu, obati dulu. Ayo. Nah, ayo aku cari budak tu. Woi, kau ini makan apa? Berat nian ni. Banyak nian duso kau ni. Woi, dah. Wah, banyak nian. Nah, nyampe sudah, nyampe. Nyampe, nyampe, nyampe. Apa? Siapa anu dia? Siapa anu dia? Santai. Kau selu, eh. Anjing. Kamu melawan balapan gitu kan? Kita anjing, aku lah bawa helm. Hah? Buat apa? Kita balapan be, ketua sama ketua. Siapa takut? Kau maju, bawa. Maju. Bawa. Maju, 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 maju. Pekrong, pekrong, pekrong. Racing dulu ini, mano ini mekaniknya ini? Allah, kemalang hilang mekanik kita di mano? Oh, ah, sip, sip, sip. Bocor, bocor. Cangkruk. Kanan siap. Siap. Kiri siap. Satu, dua, tiga. Motor kamu apa kemain ni jadi? Oh, memang. Oh, kalah, kalah, kalah. Kalah, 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 kalah. Keluar. Tinggal bae. Budak, cundang tinggal.